Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли абон бабӕрӕг кодта нӕ горӕты администраци цы муниципалон хӕдзӕрттӕ сцалцӕг кодта, уыдонӕй цалдӕр. Ацы фатертӕ пырх ӕрцыдысты 2000 азы хӕсты рӕстӕджы. Ныр президенты барамындмӕ гӕсгӕ уыдон иуылдӕр хъуамӕ цалцӕг ӕрцӕуой. Президентимӕ ногарӕзт фатертӕ бабӕрӕг кодта нӕ исӕн къорд дӕр. Кани довольна тынг ныхӕстӕ довольны, да ахӕм довольны, да. Ну вот городу надо спасибо сказать. Спасибо вам, Павел спасибо вам. Фӕрнӕйджы ссарут, ӕмӕ джаур разут ӕрмӕстдӕр хорздзинӕдтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ. Октябры мӕйы нӕ республикӕйы цы зынгӕ цаутӕ ӕрцыд, уый фӕдыл информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уыд радон брифинг. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕрмӕджы. Спортивон ӕнтыстытӕ ӕддагон политикӕ фембӕлдтытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария йӕ радон брифингы ӕрдзырдта октябры мӕйы нӕ республикӕйы цы зынгӕдӕр цаутӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй. Иууыл нысаниуӕгджындӕр уыд Санкт-Петербурджы фыццаг ирон минӕварады байгомыл 270 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты Хуссар Ирыстоны делегацийы хайадист нӕ бӕстӕйы президенты сӕргълӕудӕй. 15 июля 1746 года императрица Елизавета издала указ о приглашении осетинских послов в Санкт-Петербург. Первые российско-осетинские переговоры послужили новым историческим этапом и коренным образом повлияли на судьбу осетинской нации. Мадзӕлтты рӕстӕджы Бибылты Анатолийы къухтӕй хорзӕхтӕ райстой зынгӕ ахуыргӕндтӕ, политикон архайджытӕ ӕмӕ культурӕйы къабазы кусджытӕ. Орденом почета был награжден симфонический оркестр Мариинского театра под руководством Валерия Гергиева. Ацы къуыри ма нӕ республикӕйы делегаци хайад райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон экономикон инвестицион форумы. Делегацийы сконды уыдысты президенты администрацийы ӕмӕ экономикон райрӕзты министрады кусджытӕ, бизнесментӕ. Октябры мӕйы ма нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Никарагуайы Хуссар Ирыстоны ног ӕххӕстбарджын минӕвар Альба Асусена Торрес Мехия ӕмӕ Бибылты Анатолийӕн радта ӕууӕнчы грамотӕ. Фӕстиуӕгджын уыд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады куыст дӕр. В этом месяце глава МИД Южной Осетии Дмитрий Медоев посетил Степанакерт по приглашению своего арцахского коллеги на форум друзей Арцаха «Сотрудничество во имя справедливости и добра». На этом форуме представители армянской диаспоры из Цхинвала Константин Хаханов и Нона Мкртчян преподнесли памятные подарки своим соотечественникам, а Дмитрий Медоев преподнес в дар местному музею картину гостинского художника Валерия Авагимова «Дорога домой». Спортивон цардтӕ ремыдзаг уӕлахизтӕй. Икъаты Сӕрмӕт рамбылдта Кубок пауэрлифтингӕй Европӕйы уагъдцӕуӕг чемпионаты. Не взонг гимнасткӕтӕ дӕр ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ Краснодары уагъдцӕуӕг гом турнир «Хрустальная туфелька-йӕ. Уӕд ма нӕм ӕндӕр бирӕ спортивон уӕлахизтӕ. Каратистки Южной Осетии стали бронзовыми призерами первенства России в Ульяновске. Надо отметить, что в этих соревнованиях принимали участие 760 участников. А чтобы попасть на это первенство, они немногим ранее выиграли соревнования в Ставрополе. Золотую медаль Всероссийского юношеского турнира по смешанным единоборствам выиграл наш ученик сельской школы из Нагарской. И в ноябре уже он будет выступать в первенстве мира среди юношей в Европе. Молодой дизайнер Хохбекоев занял первое место на 15-м международном конкурсе молодых модельеров «Подиум 2019», который проходил в Сочи. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕхсӕнадӕмон акци «Читаем Къоста» дӕр. Акцийы хайад райстой не мбӕстӕгтӕ 150 адӕймагӕй фылдӕр. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ горӕты театры фӕзынд ногдзинад. Ам театруарзджыты сывӕллӕттӕн арӕзт ӕрцыд ирхӕфсӕн хатӕн, ӕмӕ сын ныр фадат уыдзӕн сӕ кӕстӕрты ӕнӕзӕрдӕхсайгӕ хъомылгӕнӕджы бӕрны бакӕнын. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры байгом сывӕллӕтты ирхӕфсӕн къуым. Йӕ официалон бакондмӕ ӕрбахуыдтой театры артисттӕ ӕмӕ административон хайы кусджыты сывӕллӕтты. Ацы къуымы сӕйраг нысаниуӕг у, цӕмӕй спектакльтӕм цы сценӕмӕкӕсджытӕ ӕрбацӕуы, уыдонӕн уа, сӕ кӕстӕрты кӕм ныууадзой, ахӕм бынат. Уыдонмӕ сӕ хъус дардзӕн профессионалон хъомылгӕнӕг-педагог. Ирхӕфсгӕ та сӕ кӕндзысты аниматортӕ, театры актертӕ. Детская комната. Значит, это услуга, которая практически, я думаю, что на Кавказе мало какой театр может себе позволить. А у нас, у югоосетинского зрителя, такая возможность будет. В чем это заключается? Значит, молодые родители в основном, да, люди, у которых есть дети от 3 до 13 лет, могут прийти на спектакль, оставить детей в детской комнате, а сами, значит, будут смотреть спектакль. Вот. Вот за время спектакля в детской комнате будет работать воспитатель, специально у нас нанятый нами, и будет присматривать за детьми профессионально. Вы сами видели, что комната у нас оборудована современными игрушками, есть техника безопасности тоже предусмотрена, о правилах приема детей в эту комнату. Сывӕллӕтты хъазӕн хатӕн нӕ театрӕн у ногдзинад ӕмӕ арӕзт ӕрцыд театры проекты фӕлгӕтты ӕмӕ дзы ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарь ӕмӕ дзаумӕттӕ. Театр новый, современный, с большими возможностями. Об этом наслышаны все. Вот. Мы пытаемся постепенно раскрывать эти возможности и пользоваться в полной мере. Мы хотим, цель, которую мы преследуем, их целых две. Первое – это все-таки привлечь зрителя в наш театр, потому что он несколько пассивен, и одной из главных причин всегда называется «не с кем оставить детей». Поэтому вот мы таким образом хотим облегчить задачу для зрителя. И второе, конечно же, мы заинтересованы в том, чтобы с молодых ногтей растить зрителя для нашего театра. И если у ребенка театр будет ассоциироваться с положительными эмоциями с самого детства, то он будет, значит, конечно же, нашим поклонником, поклонником театрального искусства. Сывӕллӕттӕм сӕ хъус дардзӕн Тедеты Олеся, кӕцы бирӕ азты кусы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ йын ис азы хуыздӕр хъомылгӕнӕджы ном. Эта комната намного облегчает жизнь зрителям, будни зрителей, так как многие зрители хотят прийти в театр, но им не с кем оставить детей. Мы облегчаем им эту задачу. Приходите с детьми, мы за ними присмотрим. Сюда могут прийти дети от 3 до 12 лет. И родители за них могут быть спокойны, что их дети под пристальным присмотром, и с ними за это время ничего не случится. Хъомылгӕнӕг ӕрвылбон дӕр куысты фӕстӕ спектаклы райдианы размӕ йӕхимӕ исдзӕн сывӕллӕтты ӕмӕ сӕм йӕ хъус дардзӕн ӕмӕ сӕ ирхӕфсдзӕн, цалынмӕ сӕ ныййарджытӕ спектаклмӕ кӕсой, уӕдмӕ. Фыццаджыдӕр мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ сценӕмӕкӕсджытӕн, ахӕм хорз хабар нӕ театры кӕй ӕрцыдис. Мӕн тынг арӕх фарстой иу сывӕллӕтты тыххӕй нӕ сӕ мӕ фарстой ӕз мӕхӕдӕг зонын мӕ куыд фӕзӕгъӕн столичный театртӕ ис ахӕм алкӕцы театры нӕй, фӕлӕ ахӕм къуымтӕ ис схобитӕн, ирхӕфсӕн къуымтӕ ис. Мӕ мӕ тынг фӕндыдис, нӕхи дӕр тынг фӕндыдис ӕмӕ махӕн дӕр ахӕм къуым фӕзынын, нӕ фӕзындис, уый тынг хорз хабар у. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ис мӕн хъӕбулы хъӕбултӕ, куыд фӕзӕгъӕн, 6 мӕйӕ дӕлӕ 14 азы онг сты, 5 сты. Мӕ мӕнӕн дӕр уыди уый тынг проблемон хатт дӕр. Сывӕллӕттӕ фӕнды сӕ мӕдтимӕ ӕрбаша, вернее, сӕ мӕдты фӕнды ӕрбаша, мӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн уарзой. Абон уыцы фарста аскъуыддзаг хорзырдӕм зӕгъын фӕнды Ирыстонӕн уый стыр хабар, стыр цау. Тынг рӕсугъд къуым рауадис, тынг дзӕбӕх къуым рауадис. Ис алыхуызон ирхӕфсӕн хъазӕнтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр райсдзӕнис стыр ӕхцондзинад хабарӕй нӕ сценӕмӕкӕсджытӕй. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кӕндзысты уӕрӕх ирхӕфсӕн программӕ. Театралон этикет, традицитӕ ӕмӕ историйы фӕдыл радзырдтӕй райдайгӕйӕ, экскурситӕ ӕмӕ хъӕзтытӕй фӕугӕйӕ. Ацы мадзӕлттӕй сӕ иуы хай абон равдыстой театры ирхӕфсӕн къуыммӕ чи рбацыд, уыцы сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ацы комнатӕ, мӕ зарӕхсӕрджынӕн ардӕм. Ацы лӕггӕдтӕ сты ӕнӕаргъӕй ӕмӕ сын фидын нӕ хъӕуы. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Цымыдисон концерт ӕвдыст ӕрцыд киноконцертон зал Чермен-ы. Сценӕмӕкӕсджытӕн фадат уыд уырыссаг адӕмон зарджытӕ ӕмӕ эстрадон композицитӕ фехъусын. Концертмӕ кӕсджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Адӕмы иудзинады боны цытӕн паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой фӕндырдзӕгъдӕг Святослав Шершуков, шоу-балет фестиваль ӕмӕ зарӕггӕнӕг Марта Серебрякова. Святослав Шершуков у гармоныл цӕгъдӕг виртуоз. Уӕрӕсейы президенты стипендиисӕг, ӕппӕтуӕрӕсейаг ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон конкурсты лауреат ӕмӕ бирӕ майданты хицау. Марта Серебрякова та у вокалон телеконкурс «Новая звезда»-йы уӕлахиздзау. Уый дӕр куыд йӕ коллегӕ, афтӕ у ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон конкурсты лауреат. Сценӕйӕ хъуыстысты уырыссаг адӕмон зарджытӕ ӕмӕ эстрадон композицитӕ. Зард, кафт, хъӕлдзӕг ныхӕстӕ, залы бадджытимӕ диалог, иу ныхасӕй артисттӕ не мбӕстӕгтӕн сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Ацы сфӕлдыстадон коллектив ӕрӕджы сӕвзӕрд, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ у популярон. Уыдон арӕх вӕййынц гастролты Уӕрӕсейы регионтӕ ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Ӕмӕ сыл уырыссаг адӕмон зарджытӕ чи уарзы, уыдон фембӕлынц зӕрдиагӕй. Чермены сценӕйыл цы концерт равдыстой, уый дӕр рауад иттӕг хорз. Артисттӕ равдыстой адӕмон зарджыты бӕрӕгбон. Сценӕйыл баиу сты кафт ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕ, зарӕг ӕмӕ фӕндыры цагъд. Рӕсугъд ӕмӕ ирд дарӕс цымыдисон программӕ ӕмӕ артистты арӕхстдзинад тынг фӕцыдысты сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕм. Концерт организацигонд ӕрцыд Россотрудничествойы минӕварад Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Хуссар Ирыстоны ӕмӕ нӕ бӕстӕйы культурӕйы министрады руаджы. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд. Абон. Уӕрӕсейы культурӕ ӕмӕ зонады центры уагъд ӕрцыд стыр этнографион диктант. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы диктантӕн йӕ хӕс у, цӕмӕй нӕ адӕм хуыздӕр базоной Уӕрӕсейы регионтӕ ӕмӕ ам цы адӕмтӕ цӕры, уыдон тыххӕй. Диктанты хайад райсын йӕ бон уыд алкӕмӕн дӕр, ахуырдзаутӕй суанг хистӕр кары онг. Этот большой этнографический диктант проходит уже четвертый год. Первый раз он был проходил 4 октября 2016 года по инициативе Удмуртской республики. Да, а вот в 2017 году он уже получил статус международный при поддержке Россотрудничества. Здесь он тоже в Южной Осетии проходит как раз при поддержке Российского центра науки и культуры. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон у асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад у 11 градусы. Райсом дыккӕгӕм ноябры Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уардзӕн къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы 1 градус. Дзауы районы асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы 1. Къуайсайы дӕр асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 1 градусы уазал. Ленингоры районы асӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы 3. Нӕ республикӕ столицӕ Цхинвалы уыдзӕн асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та уыдзӕн 3 градусы. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.